Bonsoir les amis, ravi de vous retrouver pour une nouvelle lecture. Je continue la lecture de Sina de Corneille. Allons-y. Scène 4. Émilie Fulvie. D'où me vient cette joie? Et que mal à propos, mon esprit malgré moi goûte un anti-repos. Ces armants de Sina sans me donner d'alarme. Mon cœur est sans soupir, mes yeux n'ont point de larmes, comme si j'apprenais d'un secret mouvement, que tout doit succéder à mon contentement. Ai-je bien entendu? Me l'as-tu dit, Fulvie? Fulvie. J'avais gagné sur lui qu'il aimerait la vie, et je vous l'amenais, plus traitable et plus doux, faire un second effort contre votre courroux. Je m'en applaudissais quand soudain Polyclète, des volontés d'Auguste ordinaire interprète, est venu l'aborder, et sans suite et sans bruit, et de sa part sur l'heure au palais la conduit. Auguste est fort troublé, l'on ignore la cause. Chacun diversement soupçonne quelque chose. Tous présument qu'il est un grand sujet d'ennui, et qu'il ment de Cinna pour prendre avis de lui. Mais ce qui m'embarrasse, et que je viens d'apprendre, c'est que deux inconnus se sont saisis des vendre, que Forbes est arrêté sans qu'on sache pourquoi, que même de son maître on dit je ne sais quoi. On veut lui imputer un désespoir funeste. On parle d'eau, de Tibre, et l'on se tait du reste. Émilie. Que de sujets de craindre et de désespérer, sans que mon triste cœur en daigne murmurer. À chaque occasion, le ciel y fait descendre un sentiment contraire à celui qu'il doit prendre. Une vaine frayeur tantôt m'a pu troubler, et je suis insensible alors qu'il faut trembler. Je vous entends, grand Dieu, vos bontés que j'adore ne peuvent consentir que je me déshonore. Et ne me permettant soupir, sanglots ni pleurs, soutiennent ma vertu contre de tels malheurs. Vous voulez que je meure avec ce grand courage qui m'a fait entreprendre un si fameux ouvrage, et je veux bien périr comme vous l'ordonnez, et dans la même assiette où vous me retenez. Ô liberté de Rome, ô main de mon père, j'ai fait de mon côté tout ce que j'ai pu faire. Contre votre tyran j'ai ligué ses amis, et plus osé pour vous qu'il ne m'était permis. Si l'effet a manqué, ma gloire n'est pas moindre. N'ayant pu vous venger, je vous irai rejoindre. Mais si fumant encore d'un généreux courroux, par un trépas si noble et si digne de vous, qu'il vous fera sur l'heure aisément reconnaître le sang des grands héros dont vous m'avez fait naître. Scène 5. Maxime, Émilie, Fulvie. Émilie. Mais je vous vois, Maxime, et l'on vous faisait mort. Maxime. Euphorbe trempe Auguste avec ce faux rapport. Se voyant arrêté, la trame découverte, il a feint ce trépas pour empêcher ma perte. Émilie. Que dit-on de Cinna? Maxime. Que son plus grand regret, c'est de voir que César sait tout votre secret. En vain il le dénie et le veut méconnaître, et vendre à tout compter pour excuser son maître, et par l'ordre d'Auguste on vient vous arrêter. Émilie. Celui qui l'a reçu tarde à l'exécuter, je suis prête à le suivre, hélas, de l'attendre. Maxime. Il vous attend chez moi. Émilie. Chez vous? Maxime. C'est vous surprendre, mais apprenez le soin que le ciel a de vous. C'est un des conjurés qui va fuir avec nous. Prenons notre avantage avant qu'on nous poursuive. Nous avons pour partir un vaisseau sur la rive. Émilie. Me connais-tu, Maxime? Et sais-tu qui je suis? Maxime. En faveur de Cinna, je fais ce que je puis, et tâche à garantir de ce malheur extrême la plus belle moitié qui reste de lui-même. Sauvons-nous, Émilie,
et conservant le jour, afin de le venger par un heureux retour. Émilie. Cinna dans son malheur est de ceux qu'il faut suivre, qu'il ne faut pas venger de peur de leur survivre, qu'il ne faut pas venger de peur de leur survivre. Quiconque après sa perte aspire à se sauver est indigne du jour qu'il tâche à conserver. Maxime. Quel désespoir aveugle à ces fureurs vous porte, ô Dieu, que de faiblesse en une âme si forte! Ce cœur si généreux rend si peu de combats, et du premier revers la fortune l'abat. Rappelez, rappelez cette vertu sublime, ouvrez, ouvrez enfin les yeux et connaissez Maxime. C'est un autre Cinna. Qu'en lui vous regardez, le ciel vous rend en lui l'amant que vous perdez. Et puisque l'amitié n'en faisait plus qu'une âme, aimez en cet ami l'objet de votre flamme. Avec la même ardeur, il saura vous chérir que... Émilie, tu m'oses aimer et tu n'oses mourir. Tu prétends un peu trop, mais quoi que tu prétendes, rends-toi digne, du moins, de ce que tu demandes. Cesse de fuir en lâche un glorieux trépas, ou de m'offrir un cœur que tu fais voir si bas. Fais que je porte envie à ta vertu parfaite. Ne te pouvant aimer, fais que je te regrette. Montre d'un vrai Romain la dernière vigueur, et mérite mes pleurs au défaut de mon cœur. Quoi, si ton amitié pour Cinna s'intéresse, crois-tu qu'elle consiste à flatter sa maîtresse? Apprends, apprends de moi quel en est le devoir, et donne-moi l'exemple, ou viens le recevoir. Maxime. Votre juste douleur est trop impétueuse, Émilie. La tienne en ta faveur est trop ingénieuse. Tu me parles déjà d'un bienheureux retour, et dans tes déplaisirs tu conçois de l'amour. Maxime. Cet amour en naissant est toutefois extrême. C'est votre amant en vous, c'est mon ami que j'aime. Et des mêmes ardeurs dont il fut embrasé. Émilie. Maxime, en voilà trop pour un homme avisé. Ma perte m'a surprise et ne m'a point troublée. Mon noble désespoir ne m'a point aveuglé. Ma vertu tout entière agit sans s'émouvoir, et je vois malgré moi plus que je ne veux voir. Maxime. Quoi? Vous suis-je suspect de quelque perfidie? Émilie. Oui, tu l'es, puisqu'enfin tu veux que je le dise. L'ordre de notre fuite est trop bien concerté pour ne te soupçonner aucune lâcheté. Les dieux seraient pour nous prodigues en miracles s'ils en avaient sans toi levé tous les obstacles. Fuis sans moi, tes amours sont ici superflus. Maxime. Ah, vous m'en dites trop. Émilie. J'en présume encore plus. Ne crains pas toutefois que j'éclate en injures, mais n'espère non plus m'éblouir de parjures. Si c'est te faire tort que de m'en défier, viens mourir avec moi pour te justifier. Maxime. Vivez belle Émilie, et souffrez qu'un esclave. Émilie. Je ne t'écoute plus qu'en présence d'Octave. Allons, Fulvie, allons.